nalothatha nawuthatha ukho mama rona since atloka fala nal uswaka ari khoni wa re tsena go leng go teng ana khujo because nako tse ngata lo mona a imo mo first rain a sebile mo ntlong a sebile ka ofela and then the following day na la ntse ke tsaba ngela uswa botikoloshe konke makuphume namhlanje sesikhulula lelibheke choose because ntwe e rusa botlhoko ya re tshosa le borena le a re bana bao so a ratela lo tse so okay motho so wena motho moluka lebitso mang kokuthwetshula uThebuthu uthwetshuliwe endaweni akuyo akahleli kahle akakutholi ukuphumula ngibona uyahluyenyuka umuntu omdala ayibo angithi ngiyabuza ukuthi ngabe kwenze njani uyahluyenyuka uyakhala uyahluyenyuka akayitholi ukuphumula so halina lo haliceda uthula libone mme wa lona magantsa hloka petse a hlatswa dijana nako ngwaja o ja dijo tse feng tse le tswang le mothuletso hore o dinka kae teng ma ke na bo nalo sia dijo ko petse a se le dijo mo petse so ha ja le tswa le mo bona le thusi ka le bana ba motho mme wa yona o go bona o etsela jwang la komplike khona nje kwakho siyakusa zonke izinto ezifakwe hayi man ngibona isalwazana esikhanyayo ngebala ubani umuntu omdala wala ekhaya wayemhlopha ngebala la mma ba bulele moya wa gago ba go mothusa ababiza abantu phakathi kwalekhaya zofuna abantu ngibona Salisa kusama bantu kusama tosha kusama kwembi inkosi tosha kwembi phakathi kwalekhaya kusama wena wazi ukwenza inkosi iminci otikoloshe yonke imoya emibi kusama sikhulu phela la lekhaya akuyona indawo yayo sithi mayiphume mayihambe imoya emibi ifele inyama yonke imoya emibi sithi mayiphume mayihambe kuyela la qhamuka khona kuyona indawo yonke imoya emibi abathakathi botikoloshe lunye imoya emibi mayiphume phakathi kwalekhaya ayihambe kuyela lapha phela khona imoya emibi yonke imoya emibi sithi namhlanje sihlambulale igceke imoya emibi botikoloshe imoya emibi botikoloshe iminci moya emibi botikoloshe konke makuphume namhlanje sihlambulula lelibheke sithi sihlambulula igceke yonke imoya emibi ayihambe kuyele kubanikazi bayo akuyona indawo yakho siyamakhosi osiyayidala osiyamakhosi osiyamakhosi hlambulula leligceke sithi siyabahlambulula bahamba kabi sithi siyabahlambulula yonke into eyenziwe la phakathi kwaleli khaya sithi namhlanje siyageza siyahlambulula moya emibi ayibuyele kubanikazi bayo sithi masigeze sithi siyahlambulula ikhaya mahlanzeke belihle magezeke imoya emibi botikoloshe sithi makubuyele kubanikazi bayo sithi makubuyele kubanikazi bayo
sithi siyabahlambulula moya emibi otikoloshe iminci babuyele kubanikazi babo sithi siyahlambulula ikhaya abahamba kabi sithi babagezeke namhlanje ungene nathi umsebenzi esizowenza njengamanje wenzeke njengendlela efanele wena nkosami wazi kunjalo babo labatwana yiba nabo-ke njengamanje njengoba singenile zonke iy'nkinga zabo nkosami zobonakala ixazululeka yonke imimoya emibi otikoloshe iminci yonke imimoya emibi iyobonakala ibuyela abanikazi bayo egama lenkosi uzebathi amen ake se batho bo nka dula gogo nizohlala kuphi kunjani ke bona studio ka mangas o ngizama ngenya ayikho inkinga singama ngenyawo okay iziyoni vele ziyama okay lemo batho ba go gogo bitso tla ema ke re ke batla utlwa story sa batho le ska reng ke dula fatshe mara motho mo lo eme ka maoto askisi batho ba la skisi gogo njengoba bengukutshela ukuthi ngibhalelwe usisi nobhuti naba bala angithi umuntu omdala balana usisi nobhuti bala batho bona ke relazi basizulu hanyane ba mona usila buti so ntse ke tlo ikopang batho ba baholo a ke tsebe ke tla qala ka wena ntate o tshore lebitso la hao o mang le family ya mang ka sefane mona le go why le bitse street journal na lebitso la ka ke Tita wa Mamorobela o re ngwaletse mo Street Journal ka baka la na le bothata na bothata bo gore mama rona since a tlhokafala nna le osi wa ka a re khone wa re tsena go leng go teng ana khutso because nako tse ngata nna lo mona a imo mo first terrain a shebile mo ntlong a shebile ka ofela and then the following day la ntlha ne ke tshaba bolela osi wa ka and then kantshile na osi wa ka le yena izangile etsala mo yena ntwiso are nna ntwiso le na zangile ya etsala mara ya no nna ne ntso sa ke tshaba bua so ka rena osi wa ka ka rene osi are bone rena thuso re tla tshola jwang ka re ngwala le ona ba Street Journal re tle re thuse because ntwe e rusa botlhoko ya re tshosa le borena le a re bana bao so a ratela lotse di so okay motho so wena motho mo loka le bitso mang Jane wa Serobela lwe okay motho mo thank you le nna ke bone ntwe ntse mme a komela mo festereng bosigo ha re lighta di light a re ba sheba ba re bona se go sa ga mo festereng na go ngo ga dutse mo se ga re mona setsa dutse mole le nna ne ke tsaba go bolela abuti ke re maybe ke tlo mo tshosa so batho ba baholo ntwe di tshong gore lona mme ba lona o hlokafetse mara ntse le mo bona a hlodisa festereng le mo bona hapa etsa eng re mona gape na gongwe like a simula on now see like maybe kana go selfish o ja dijo o tla utla ena a le mo wa mana gongwe a sinini o se o nyamaleza o sa mona mara o mona o ke ena mothumiso so halina lo hale qeta o tshola le bone mme wa lona magantsa a hlokafetse a hlatswa dijana na gongwe wa ja o ja dijo tse feng tse le tloa le mothuletso gore o dinka kae
deng magrina go mo nalo Sia dijo ko pitseng. ya a se dijo mo pitseng So ha ja le tlwa le mo bona le thusa ka le bana ba motho mme wa yona o go bona o etsela jwa re a mona le tsuna go mo bona ke nna o a sa monya le na le bua le ena mama ore le mo botse di question mo wa na a re buile ena ka re a tshaba ka se bole motho re tsbana o tlhoka face so ke rantwe e re tshosana and then whereby so ha keni mo le mo bona aja o fella wa hae o fella kae wa tswa ka monyako mme wa lona o etsa jwa go ba ke motho hloka fetseng o tswa ka monyako a tswa ka monyako o a nyamalla fela ka le rona ke re a tshaba moseba rona re bone rona o tlo fela mo kae so re bona fela motho a sa nyamaletse hey batho ba ba holo story sa batho ba ba holo se bohloko ke kala o bona ntho etsalang so ke kopa le wena mo ho di comment mohlomo ha ekbile o kile wa hlanga bezana le ntho so o ntotso le nna Lady Blue ke kile ka hlanga bezana le ntho yore o thole go motswadi wa ka o hloka fetse ka pa buto gore mang mara ke mo bona ho ba le nna motho mo le ke qala o e bona situation so ke qala o e utlwa because of batho ba ba holo ba re mo bona o hloka fetse but bana le mo bona a hlodisa ka fester and then ntho e wes e thosang ka batho ba ba holo ba re Lady Blue ntho re thosang wes ko re na le ga reja re sile dijo mo pitseng mme wa rona e ba etsang a itsholela bone be re tsaba mo sheba ha re itjetswa go tla tswa ka mnyako re mbone sa nyametse so ke batla o tseba lona batho ba ba holo le lona dingaka tse di tsebang mo mohlomong le tseba bete go ba le rona re na le dingaka tsa SNVA mona le tsholo no re le kile la experience ntho sona and le tseba gore le baka ke eng so koko a ke tsebe ke ba batho ba holo ba ya khuluma bathi umama wabo unokuvela ne bamaza shonile isuka yenzwa yini inkinga ngazi umuntu omntana so koko nongivola wena tla go jwetsa cause umama walabantwana kahle umuntu ohambe kokuthwetshula uThebuthu uthwetshuliwe endaweni akuyo akahleli kahle akakuthola ukuphumula ngibona uyahlwenyuka umuntu omdala ayibo bangithi ngiyabuza ukuthi ngabe kwenze njani uyahlwenyuka uyakhala uyahlwenyuka akayithola ukuphumula bangithi ngiyabuza ukuthi hayibo ngabe kwenze njani umuntu omdala ehlehlenyuka njalo hayi man ngibona isalwazana esikhanyayo ngebala ubani umuntu omdala wala ekhaya wayemhlophe ngebala ubani Kimmer Rosemary mama Roma Ibona lesalukwazi siyehla siyenyuka siyamfuna ngibona lesalukwazi sikhala njalo siyehla siyenyuka siyamfuna umama up and down uyehlenyuka angazi ukuthi kwenzakalani phakathi kwekhaya kodwa engathi umama kahambanga ngesandla isilungileyo engathi wahamba ngesandla singafanelanga lo muntu lo uyilunga lomndeni hayibo Nkosi yami mangithi ngiyabuza esithunyweni ukuthi ngabe kwenze njani hayi mani hayi kwenze njani Nkosi yami phakathi kwaleli khaya kwenze njani umama kahambanga ngesandla esifane umama wahamba ngesandla singafanele umama uthwetshuliwe kodwa umuntu wathwebula umama angimbone kude ngibona kuyilunga lomndeni kuNkulunkulu wami umama ngibona lapha ngathi wayengezwani nomfowabo hayi Nkosi yami umama wathwetshuka Nkosi yami phakathi jwana basa ujwana le batho ba nne o ka re ba bekisana ntho tsa dintlo so wa bona ka ne le batho ba le nna ngata ba phela ba agwa mo a re ntwe ya mamaka ntwe ke ntwa mamaka ba so ke mo bana ba sa so ntwe e le dilang kona ke ntwa ma ntwe ke yona ntlo ya mama o ke ntwe yang khona lo ya abuti wa mmo wa kae abu jwa wa marona ona no o tsamaile ke ba bana ba sa utlwane so o tsamaile go le plaseng ka kwa re tsona go ka okay so gogo how you so siyenza kanjani njengoba uthi umzali wabo uthebuliwe akahambanga ngesandla esishayo shuthi that's why bambona mina noma adla nabo kuzomela kwenziwe inhlambuluko kuzomela kwenziwe inhlambuluko lo malume abe khona ngoba ngathi ziningi izinto ezivimba umama ngathi ziningi izinto ezivimba umama la ekhaya engathi umama ushone nje bekumele kube nenhlambuluko ekhona nakhona umama usehamba nje akasahambi ngendlela elungileyo engathi izomela impepho nina impepho la ekhaya impepho ngicabanga ukuthi bekumele kiwe endlini yakhe yokugcina kuyoshweleza nje mhlambe ngashunqiswa impepho
kushweleze mhlambe nibe khona nimcelela umama indlela ukuthi ahambe kahle ngokuthula. Ngicabanga ukuthi kuzomela kutholakale mhlambe into yokushunqisa nje into esingakhona ukuthi alena mpepho bathu babaholo ngoba ngikhona ukuthi wansire emabihleng usho kanjalo kushweleze ngoba kufanele kushweleze ukuchela simcelela indlela ya ka re ke na le mekinyana ke tla usuka rona lona mpepho okay una nempepho mthombo so sidinga manje impepho dingakala impepho mhlambe iswayi nibiza ngani iswayi leli ngathi mahadla leswayile kof ngicabanga mhlambe kuzotholakala lona nayo impepho sikwazi ukuthi sichele ngalo iswayi sichele ngalo itswayi gogo lisebenza itswayi singalizama nalo lingasebenza because bengicabanga ukuthi mhlawumbe endlini alikho strong alikho strong itswayi alikho strong manje siwenza kanjani gogo phela masuka labo ufuna ukuthi kuphathiwe kufafathiwe fanele kuyokhulekwa lapha yanethunini so umama uthune kinto impepho ne mhlambe ngesikwazi kuyithola esitolo hey batho ba baholo ntho e tsalang ke kopa le khutlela ka part 2 gore tlo khona no re kopanye ntho tsa re kopane matswai le dimpepho re lo khona go iwe mabitleng kopa fela emahanyane mo ska move ba lady blue tlo tla le part 2 a ke re la utlwa batho ba baholo ba re gogo o re batswadi ba abutile OC ba thebotso so ntho tlo yetsang re le show hona today e seng ning re kopa fela go thole ntho tsa matswai le eng re tlo khona gore go iwe mabitleng o bane se re setsang ha ona go late yona gore ning as long as fela ba tshwantse ba thole thuso ga ba thusa le menghanyane o bane yes baby wa gutla ene o tlo gutla sa le bontsho ga ntlantle o etsala eng thank you so tubolo ya sala ile jalo it's why it's going to be too so motho mo lo kopa re fe o ka re tlela le mpepho ya ka re tlela le mpepho so le tswaile le go go mina ga se go tshwara njani le go sa ngisho ukuthi tswaile kofi ya sa ngisho kofi sa ngisho ukuthi thola kuphinja last one estol so my sis le tswa okay so manje ya mabitse ba motho mo so no ga mabiteng mara emele o usolang kempelo again batho ba ba o no re tsileng yang mabitleng ane